Malɛ, malɛ. Ci la̱tdä malum mi tɔr mi kɛ kui̱da kɔn mänɛ secret da mi te lɔcda. Thilɛ cieŋ mi dämɛ wee nɔ. Kä mi wee te cieŋ wee nɔ wi̱i̱ jek thilɛ kɛ ji̱. Kuɛ gɔ̱r kä comment guamɛ reason. Ala kɔ kɔn män. Tëëkɛ ti ci la ruec wi̱i̱da. Ɛ cäŋ bi ciaŋ mi gɔaa biɛl ɛ wä jek run. Mi nhiam. Ciekdu mi ruetdɛ. Ta̱a̱ in cieŋ i̱ kɛ jɛ mi ruetdɛ. Mi cieŋ i̱ jɛ gɔaa kiɛ cieŋ i̱ jɛ jiäk. Cɛ la ruec wi̱i̱dɛ. Därɛ buɔ̱m bä nyɔk run, därɛ bä ŋa̱ ruetdɛ nyɔk. Ko derɛ ciaŋ ɛ dan derɛ tim. Rɛwdɛ. Mi pac i̱ dap, a pac i̱ dap. Ta̱a̱ ba muɔr kɛ ji̱. Kɛ cɔwdu. Pay dap kädu. Ta̱a̱ mɔ la tëë rɛy ŋi̱thädu. Ko cieŋ mi pay dap. Mi ca muɔr a gɔaa. Puɔ̱nydɛ mi la gɔaa. Ni ɣöö cɛ dap zaatu thil mi la ya nyuɔth. Mi nhiam mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ mi ruetdɛ tëëkɛ ti ŋuan ti la lo̱k la ŋuan a pay dap run. La bäkɛ bä ruëë wi̱i̱dɛ. Bi ben te nin komä puɔl puɔ̱nydɛ. Bi ben te nin mi te di lät bɛ loc thi̱n. Ba lät ruëët mi ruëëdɛ. Go̱o̱rɛ kɛɛr di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔ tëëkɛ ti lo̱kä. Derɛ baŋ lo̱k. Derɛ baŋ nhɔk. Derɛ tëëk mi go̱o̱rɛ. Ɛ cäŋ ci nööŋ bä mi ci lɛ jäny derɛ nyɔk buɔ̱c lɔcdɛ derɛ lo̱k. So bi tha̱a̱ŋ wuni tin guic kɛnɛ lo̱k nɛ ciɛ pɛny nɔnɔ cɛ bɛcä bi kɛnɛ guic ɛ nyieth. Tha̱a̱ŋ gan dee dap kɛ gaat ti go̱o̱k ti pɛl pɛɛl ti puɔth pua̱nykiɛn. Ɛ kɛɛr tiet in tiet kɛ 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 gat mi ci cay kueŋ ji̱ tuk tietdɛ. Tuk mi̱nidɛ ɛ tini ji̱. Tuk mi̱nidɛ ɛ tini ji̱. So dämaar mi ti kɛ ciekdu mi ruet. Jaŋ ni lɔcdɛ kä tɛth. Mi tëëkɛ nyin ku ti luuki ko tha̱a̱ŋ gua̱thni dee i̱ disappoint dee lɔcdu jakä jiɛk bä pälɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱thni dee duɔ̱ɔ̱r dee lɛl kɛ ji̱ lɔc kɛ ru la lo̱o̱n mi duŋ tit bi lɔcdɛ mɛ bɛ waŋ lo̱o̱ bi lɔcdɛ bɛ bɛc bɛc kɛ ji̱ lo̱o̱ bɛ i̱ pa̱r nyier baŋ bɛ mi tɔt bɛ lɔk. Kä kɛ gua̱a̱r duŋ tit bɛ thuɔ̱k mi ciɛ pɛl. So tiet ɛmɔ dhuaari kun mi ruer a kɛnɛ mi cɛ dap. Jɛn ɛmɛ run la lɔcdɛ la tɛk kä ɣöö nɛnɛ dee nyɔk dap a nyɔk ɛ gan mi dɔ̱diɛn. Ko ŋäcɛ jɛ jek ɛ tɛth lɔaac cu mi cɛ tɛth lɔaac cɛ jek thi̱n. Ko̱r wi̱cdɛ jɛn kɛl in beny ni jɛn ko cäŋ ci kui̱ni jɛ leni bä gua̱a̱ bä thia̱k ɣöö di li̱w kɛl kɛ gat. Thia̱k ɣöö di li̱w kɛl kɛ gat ko kɛ yiey ti kɔ̱kiɛn ti te puɔ̱nydu ti pi̱i̱th i̱ nyɔk. Alo puɔ̱nydu mëë cɛ dee la murta di pual ɛn tämɛ di ruac kɛ raan ɛn tämɛ la puɔl puɔ̱nydu kɛ gua̱a̱r duŋ ti dee puɔ̱nydu dee rɛɛ dual. Mi ti gua̱a̱r nan ji̱n wut töŋ di ri guic ɣöö nɛnɛ ciek ɛmɔ duŋ dee nyieth wa. Pay na ruet kä mëë ruet kɛ na wal kɛ ni tɛ kɔn. Ruet dee dan ruet dee wal kɛnɛ ruet mëë tekɛ kɛ da̱a̱k. Ni tëë kɔn thilɛ kɛn option. Bɛc puɔ̱ny ran pa̱ny jɛn ɛ ku yɛn la nɛn kɛ cäät dan wut tekɛ wut mi ciek dee rut la däk ɛ luak. Mi ca gat kueŋ ji̱i̱dɛ. Ama ruɔ̱n ɛ li̱w diɛ wä jɛ cɛ dee nyɔk history mi la kɔn a liŋ. Ko jɛn kɛn mɛ bɛc rɛy tekä. Bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ lo̱ go̱o̱r ɔ ba jɛ understand. Mi ti gua̱a̱r nan go̱o̱r ɔ nɔnɔ bi kɛɛr kɛ ciekdu kä mi thia̱k i̱ jɛ. Ɛ lɔcdu cu jiäk cu jakä bi lɔcdɛ bɛ jiääk kɛ baŋ baŋ. Cäŋ ni lɔcdɛ kä tɛth rutkɛ cäŋ tëë ti ji̱ ri lät rutkɛ. Pälkɛ kɛ ŋi̱i̱c jɛ run gua̱a̱ bɛ dap thi̱n mi wee kɛ nyɔk bia bia diël yɛn jɛ. Kɛ mi wee dap run bɛ luɔc kä ta̱a̱dɛ mi ŋuän kä mi wee ŋuɔt kuɛ continue ɛ bia cu diël yɛn jɛ kɛ gatdɛ te ji̱ cɛ bɛ ram. Thɛ mi dee wi̱cdɛ lɛ yar. So ciek gua̱a̱th ruet thi̱n kɛn gua̱a̱th pay dap thi̱n nyin gua̱a̱th la ŋäc jɛ la ŋäc ji̱ thi̱n. Kä bɛ raan mi raan bɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä raan mi raan ɛ ŋa̱c. Ɛ kɛrɛ wä tɔ. Ci kɛn ɛ bath wi̱i̱ ciek. Ci kɛn dap mɔ bath. Bɛ lar ni gat in cɛ dap bɛ lar gat in mɛ dan mɛ dap jɛ gat in mɛ ca dap bɛ jɛ lɔŋ. Gat in mɛ ca dap rɛy buɔth gat in mɛ ca dap lun ni cäŋ rɛy kä diaal ɛ tëk ŋä cukɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Tä gat ɛ kɛ baŋkɛ. But min kualɛ lim kä yɛ yɛn ɛ nɛy dee kulɛ la thir cieŋ la wut. So mi cieŋ a ji̱ ciekdu cɛ gat jek ɛ ku take care. Ku take care kɛ jɛ. Lɔcda tɛth ko̱m lɔcda wä tɛth ma ni gat ti ji̱ bi lɔcda bɛ tɛth. Jɛn mi tɔt ɛmɔ go̱o̱r ɔ bä ben share kɛ yɛ kɛl ɔ tiɛt ɛmɔnkun.